Nu le pa hna fale te hi na kan hring sawsawh maw? Na fale te hi na kan chim hring ve maw ti hi hika zawn ah hin hal kan duhmi hna a si. Na nunnak khi van i zoh law na fale te na cawnpiak hna dan khi nai lungsak maw? Mino tam ahohmanh kan chuah le cangka tein thil a thei in a chuakmi ahohmanh kan um lo. A fim cian a chuakmi ahohmanh kan um lo. Bawmh le chanh le chimhhrin a haumi lam dik ah hruai a haumi lawng te kan si. Cu tikah nu le pa nih rian ngan taktak nan ngeihmi cu fale te hi hrin lawng si loin hrin dih hnu in zeitluk tiang dah lungfim lak in ka cawnpiak hna lai timi hi nu le pa rian a si chih ee zumtu nu le pa u le nau hna. Kannih cu US kan phan i US nun kan i cawn i kan fale te zong kan si hna lo i kan fale te an nun zong hi rawl einak kheng ṭawl hmanh kan hmang ti lo. Rawl einak inn cung ah kan ei, inn cung ah video hmai kan ei kan ei i kan einak hmun bak ah kheng kan chiah tak. Kan far le ti zong hmunphiah a thiam lomi zong tampi um hna sa theih lo. Anmah palh si lo cu makhan nu le pa palh dok a si cu nu le pa nih hin na kan chim lo cun fale ti hi kanmah tein kan cawng kho lo ee nu le pa hna hihi kan i fian a hau. Nu le pa hna a biapi tukmi cu nanmah nih nan biakmi Pathian kong hi nan i fiang hmasa lai i nan lung chungah nan riahter lai i tiah a ti. A pahnihnak cu nan lungthin chung nan riahtermi cu nan fale te hi nan ih pah zong nan cawnpiak hna lai i ti. Nan kal pah zong nan cawnpiak hna lai i ti. Nan ṭhut pah zongah nan cawnpiak hna lai i ti a ti. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Nu le pa hna fale te hi na kan cawnpiak taktak maw? Na kan cawnpiak lo si ahcun zeiti hmanh in kanmah tein kan ṭhang kho lo. Atu zong nai ti zong camp kan ngei, camp te pawl kan ngeihmi hi nili chung ti lawng siasiamah te kan umṭi kho. Nu le pa nih biatak tein i na fale te nan rak cawnpiak hna lo le nan rak chimhhrin hna lo si ahcun zeiti hmanh in fale te hi an ṭhancho khawhnak ding um lo. Phungthluk bia ngan 22 a hme paruk ah timi cu zulh awk a simi kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tik a upat tikah mah cucu a pial tak lai lo ee tiah a ti. Nu le pa cu zulh awk zong pei na kan cawnpiak lo cu. Nan fale ti hi zulh awk zong pakhat hmanh na kan cawnpiak lo. A ṭhami le a ṭha lomi zong na nan kanmah nu le pa hi maw kan i fian lo bia maw a si maw chim awk na kan ngeih lo bia maw a si maw a ruah awk bak ka thei ve lo. Kai cu nu le pa hna zuamcawh kan duh hna ka nau le te ka dawt bak hna. US ka phak i ka nau le te ka hmuh hna ah hin ka mitthli a tlak caan hi a tampi. Pathian bia lei hrimhrim ahcun an thlavai a kian tuk ning khuaruahhar si. Voikhat cu ngakchia nu te ka sinah pakhat a rak ra i Siapa aw zeitindah Khrihfa zumhnak hi kan dirpi khawh ve lai? Kan nu le kan pa hi khamhnak kong kan hal hmanh ah a kan chim kho lo ee an ti. Nu le pa hna khamhnak hmanh a chim kho lomi nu le pa hna na si ve sual maw? Na fale ti hi biaknak dang he sianginn an va kai tikah khin an zumhnak hmanh an dirpi kho ti lo i an zumhmi hmanh ṭha tein a foundation a simi salvation hmanh an chimh khawh hna lo tikah khin zeitluk in dah an thlavai a kian ve le nu le pa hna. Khamhnak kan hal zongah kan chim kho lo an ti. A ruang cu nu le pa hrimhrim nih hin Pathian bia zong kan duh lo i Pathian bia zong hi kan rel lo caah a si. Zumtu hna, nu le pa hna rian ngan tuk nan ngei hi. Na fale ti kan fale nan fale ti na kan ti in cawnpiak lo na kan um si ahcun the next generation nih a rak nung hnga dingmi vialte hi thil tampi a rawk dingmi hi nu le pa kut chung ah dah um cu. Responsibility hi zeitluk ngan in dah nan ngeih nu le pa hna. Kan nau te an i sik cu mah zongah thlauh lo, an i ṭahter cu mah zongah a ṭha pah ko lai ti. Thil tuah ding zong pakhat hmanh ṭhami zong nu le pa hna na kan chim lo. Kan fale te, nan fale te zeitindah kan ṭhen khawh hna lai? Kan nau te tunai ka chim bantukin Cliff te pawl atu i Facebook i Christian like i debate a tuahmi pawl hna kan zoh tikhin kan hna ngam ve an ti. Biaknak lei i ṭha tein a kan dirpimi Khrihfa a dirpitu hna minung kan hmuh hna khin kan nau le ti nan timi cu kan hna a ngam ve an ti. A ruang cu hringtu kan nu le kan pa hmanh nih hin khamhnak a simi hmanh hi question kan hal Pathian kong he pehtlaih in question kan halmi hna zong hi pakhat hmanh a kan leh khawh lo tik hin an thlavai hi a rak kiang tuk nu le pa hna. A luancia na fale te cung na tuahmi cu zeiti awk ṭha lo. Tuni tu caan thok tal hin tah nang nu le pa hna fale caah hin nun nei zuam ve cang lai lo maw? Fale caah hin thil ṭha pakhat tal na, na thih hlan chung te ah hin zei ro tal na chiah tak ve mi hna a um lai lo maw? Kannih unau panga kan si Pathian zaangfahnak in Pathian dawtnak kan co dih. Atu hin ka nu le ka pa nih ka thih tak hna selaw ka ngaih a chia ko na tein hi vawlei cungah hin ralṭha tein dir kho dingin ka nu le ka pa nih a kan rak chiah tak cang. Nu le pa nih hin fale te ro ṭha bik na kan chiah piakmi hi chaw le va a si lo. Na kan chiahtak khawhmi cu ziaza ṭha le zumhnak lawnglawng hi nu le pa ro vialte lakah ro sung a ṭha bikmi a si. Tahchunhnak nu le pa nih chawva a chiahtakmi hna fale te khi an chan tan ṭim ah an thi dih. Tangka chawleva an ngei an chawva hman zia an thiam lo zu le sa an ei i an chan tan ṭim ah an thi dih. Nu le pa hna fale caah hin rochia nei timhmi hi zeidah a si ve? US kan phak tikah rian lawng te kan focus i rian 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 kan ti i rian lawng te kan focus i kan chimh hna le nu le pa hna khi inn na cawkmi le motor na cawkmi khi na fale te na chiah tak ko hna lai a hmaan ko. Sihmanhsehlaw anmah Pathian dawtnak an theih lo sile anmah an fel lo si ahcun motor na chiah takmi hna khi an nunnak liamnak zong a cang khomi a si. Inn na chiahtakmi hna zong khi an nunnak liamnak le an rawhralnak ah a cang khomi a si. Cucu nu le pa nih kan i fian lo taktakmi cu a si. Khawl naite ah voikhat ka va tlawng ṭhan i thingthei dawr ngeimi an si. Thingthei dawr ngeimi an si i an thingthei dawr hi thong 12 si i thong 12 cu nuva nih van ṭuan ahcun a tlamtling bakmi te khi si. Le an pa rian ṭuan lo, an pa le an nu kha rian ṭuan a chang i employee pakhat bak an lak. Le ka khuaruahhar ngai zei ruangah dah ma thingthei thong 12 cu nan nuva ti nan ṭuan ko lo a ka ti. An pa nih a ka lehmi cu ka nau aw tangka cu hmailei khon khawh a si e. Kan fale te an rawh hnu ahcun remh khawh a si ti lo. Cucaah tangka hi cu tihin ei cu kan ei ko, a nun zong kan nung ko caah kan nau kan fa a lung fim hlan le a lung Pathian dawtnak theih hlan cu a nu si lo le a pa si lo tal in keimah nih hin umpi ka duh e tiah a ti. Laimi nih mah bantuk nu le pa kha kan herh. Laimi nih mah bantuk nu le pa fale ca a zawn a ruatmi kha tu ah hin kan herhmi a si. A biapi taktakmi si nu le pa hna nan fale te na kan cawnpiak lo dan le na kan chimhhrin lo dan hi ngaihchia taktak kan si. Hohmanh a felmi, a ṭhami kan um lo. Kei zong hi ka ngakchiat lio ka pa nih a mit mufang bantuk bak in a ka rak zoh i atu tete ka khan pengmi cu ka pa nih hin tikhin rak ka reng hlah sehlaw hi bantuk dirhmun zong hi ka phan lai ti ruahchannak ka ngei lo. Pumh zongah biakinn ka phak le cangka tein a hmai ah ka ṭhutter i pumh chung hi zei voikhat hmanh ah ka chuahter lo. Voikhat ka chuah sin pumh din zei ruang dah na chuah ti question a ka hal cun. Crusade a ka tuahpi zingka pakua in zanlei panga tiang khi ngakchia kum kum ruk kum si ka si khin cawl lo tein a ka rak ṭhutter cang. Ka rak duh naisai ve ṭung lo. Sihmanhsehlaw ka pa nih mah kha a ka rak zoh ah khin ka pa khi a ngaih rak chia tuk ve ko lai. A ka re theih khi ka pa nih a rak theih tuk ve ko lai. Sihmanhsehlaw ka pa nih a ka dawt i a ka dawt tikah hmailei ah amah sinah ka um peng khawh lai lo le amah pawng i ka ṭhut dir peng khawh lai lo a theih caah theih awk ka si theih awk a ṭhami vialte le cawn awk a simi vialte hi caan tawite kan umṭi chungah a ka cawnpiak. Kannih nulepa cu pumh ah kan rak ra i kanmah cu hmai ah ṭhahuar in kan ṭhu i kan fale ti Pathian bia ngaih le ngaih lo zong kan thei ti hna lo. Tahchunhnak nan nih hna cu Sunday school he nan va i ṭhen i Khrihfabu fa cheukhat cu Sunday school ah ai ṭhen lomi Khrihfabu zong tampi an um i an fale te khi khi ka le khin a kiang lei an ṭhu i nu le pa he ka in an ṭhu le nu le pa cu Pathian bia an ngai le kha le khi an fale te khi phone an rak tu i mah zong cu mit zong khi an zoh hna lo a thlauh zong an thlauh hna lo. Zei bantuk thinlung dah nu le pa kan ngeih hnga? Ka khuaruah a har taktak. Zei bantuk lungthin dah kan ngei? A fale ti a ṭha lomi Pathian thangṭhat caan ah phone an zoh cu mah ti na theih komi na thlauh hna lo cu cu nak leng sual cu zeidah um ti nu le pa hna. Lam a hor kuak cu a tla cu mah mi khi pei va tla ti na nam he pei ai khah cu nu le pa hna. Mino cu kan thinlung khi zeipaoh tuah duhmi le zeipaoh san a duhmi kan si tikah kanmah tein ṭhatnak zeitik hmanh kan tuah kho lo. Sik le kan cawnpiak kan hau lengmang. Phungthluk bia a ngan 22 chungah a hme paruk a timi cu a ngan 33 a hme 24 chung a timi cu na fa cu dan na tat lo ahcun na huat a si e tiah a ti. Na dawt ahcun amah kha chimhring tuah law a ti. Nulepa hna na fale ti na sik hna lo ah khin na dawt hna ti na rak ruah. Cathiang nih a timi cu na fa khi dan na tat lo si ahcun na daw hna lo ti hmanh ti lo hi na fuat bia hna si e tiah a ti. Fale te a chim lomi, fale te a cawnpiak lomi hna nulepa hna nan um sual si ahcun nan fale te hi cathiang ning a si ahcun nan fuat hna bia si hi. Cucu cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Khrihfa innchungkhar a ṭhami kan ngeih khawh nakhnga nu le pa kan biapi, nu le te kan rak biapi tuk. A pahnihnak ah pa le te kan rak biapi tuk. A pathumnak ah fa le te kan rak biapi tuk. A donghnak ah kan zapi tein Pathian lei ah ṭhen ding in i cawnpiak hi a rak biapi tuk.